kalong benglong pini lamajan ka lo 8th edition Falcon Festival Raja Cepate mati Miss Falcon 2022 labangsu Cepate long ilitungkar benglong pensitami first runner up mati second anong ilitungkar benglong pensitami cepalong dun alang limen ke sami charne kropi alang li si first runner up mati ingdeng hining anong ke ilitungkar benglong pen alang cepalong dun iglo labangsu fasonsu Raja Cepate long aji kemin nai bangke batum Cepate dun lo labang kep arji ke minarin supi cepate dun ang bong pen bangga thom thoman ingwai pon lo lasi alang to men le labang su alamajan pen la inglo na semi langtasa alang le si Miss Falcon 2022 ke alang le si ke chingsi anong cepalong dun lo lak isi alang le pan pajir pon lo lapen ingdeng hini mate father up pelong dun abang payment kala lo ilitum kar biang long bong pen Miss Charne Krupi alang le pan suri pokep alang le pan pajir pon inglo lapen ingdeng hini second runner up kelong dun abang payment kala lo Miss Dirina Nunusa alang ni phanji tambe suri thongkep alang ni phan pajir poning lo lai to men lo arji ke minai anin supi fashion show mate Raja Cepate Miss Falcon Festival 2022 afarman ke nang tum arni bang kese thangklong cepajana bang phi lapan cepajana bang phu mate itum kar biang long pon kese thangklong video lang iberite nang tum hen section lobsan sokai pinon apen like na video inon apen comment to kam sining non pini alamajan ransi kang ton lo ko bang